fáideach ag nó béarla dó. An irig, chumise timp na tíre ag denna bhíocht Gaeilge labhairt. Agus dardig an tros sin, irid sin ceistena, gur cheapas gur fiú stra eile dhéanamh, bheachach an ceist ar fad, ceist an tanga níos mionna. Agus sin atá geiste gin denmh sa stra seo. Is dócha go bharadoing tosnú leis an bunracht, or is an son atá stádas na Gaeilge fréamhatha. Luitear an Gaeilge in article a 8 don bunracht. Agus déir sé, ó sí an Gaeilge, an tanga náisiúnta is sí an príomh hanga I fagólaí. Mar sin sé sin bra soléir, an príomh hanga I fagóil. Mar sin nach gapfá má se go mbeadh Gaeilge ag na dachtaí dála, ar bheisirí. Or is ón munracht a hagan a chuid cuachta, ceapfá go méadí sin ann é a léamh ar éamnós. Fecha mí ar an cás, tá 166 tachtadálinn omlánagan, sin leis an ceann cóirla san áireamh. Cíimiad an soniad, ach cévé dóibh siúd a bhfuil Gaeilge acu. A d'spána méidíobh, cad in enime ná seoigh go léir, comúnta chur, buine mé na cín nafil Gaeilge acu, agus fágamíd na cín le Gaeilge a bháin. Siniad, níl ach éan duine is fithe fáca. Níor chreid mé se go bhéteach an iver a bheith cóhíseal sin, go bhfuil rudaí imethe cóthalt le sin. So cad I dhéanas ná chuas chuig tachláin, chun an ceist a bheas dom féin. Tá na figúirí sin scanalach ar fad. Go mbeadh a laid daoine le Gaeilge le stig rialtas na tíre seo. Ach caithe go bhfuil níos mó ná sin, agus táimseach an dul a chuardach. Úsáide bheith an sean mó tradiisiúnta, an slí a úsáideach fadó. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before... Hi, Constantin, cantar siúil seo? Ag ódá dhéanamh agam faoim Gaeilge. Agus a bhfuil mar an Gaeilge tar luas stigan son? Well, tá bhí bit an tá bin rangan a Gaeilge ar siúil gach bliain. Agus obviously nuair bhíon daoine ag sport fin Gaeilge a cuid seo Gaeilge, bíon láfile lála pádig bín Gaeilge ar siúil an freisin. Ach uaireanta láran daoine ar gnáródaí nach mé fásúga me Gaeilge ar siúil bíon na fachta Gaeilge áúsáil. So bíon tusa stigan son agus bíon daoine just generálta caintas go? Bíon, well ní mála marrá gur an rud sanna fasúntaach ach tá réad sé. So is cévé tachtadál a thug fína Gaeilge? Well, tá 52 going leis. Agus ní fada go méid 8. Cachir 8 ná? 8 ar líad. Well, le chuige dearing goil 10 nuair ar líad. Ní daoine nua tá Gaeilge acu. Anyway. Dúirtas go méid bhfuil 10 tachtadálach. Go hifigúlas táin bhfuil trúr a gcuibh. Well, tá trúr líad agus tá daoine nua an freisin. As 8, well, as chuige tacht agus beg 8. And is céitadán anna bheag ar fada? Well, Carmé rá go bhfuil an Gaeilge go hanamh agus úsáidin enda Kenny anna cotíanta ar fad. Ní léon dáfuil sin a chorabé. And Sprague an kind fin Gaeilge ó hebh an idachas de san dá tá hátanis. So beidir nach bhfuil na céite daoine ann ach ní dúirt fin a Gael riomh go ramar an chun an Gaeilge chur na deireann fianna fáil tá trí rud le déanamh go ceanháin a Gaeilge a bheochan. Sin é an bon principal a bhí an. So ní léon simime gibh sé a bheochan nach fós tá sé bhil leabhart? No, tá ach ní bhí sé we're not wearing it on our backs. Yeah. No, it's ceart an ceist a choirí. Is ceart go mbeadh níos mó Gaeilge agus is an service Gaeilge atá agus ach san saol nua atá measan gohfuil tácht a buint le daoine cosúil le féin. Go bra, well, gur míle mágad. Lena me le mó cáid ar endas. Okay, so. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Gur me in úldia bhríos cévé dar dachtaí dálan sa go bhfuil an Gaeilge acu. Dó ag puinte sé a cuaig fáin géad. Nis, sé seo príomh hanga na tíre. A bhí sé sin scanalach, nó náireach, nó just sohice. Beidir gur fiú
é seocha chumparrád le tír eile, na tír a Celtach eile. Tug mar hampla an Bratan Veig. Tá Bratanis ag 23 as 60. Sin níos mó ná 38 fangéad. Agus sé sin tríhuairde níos mó ná mar atá gine in éireann. Sa Catalón, tá Catalónis ag 100 fangéad as na bheisirí. Rodel ar fad, péiscéile. Fecha míad an méid agad a chahan an rialtas an tanga in aig na bliana. Sé 106 milliún euro a cach an réalga in Nirig. Sin 106 milliún as catachas omláin de 26.3 billiún in Nirig. Sin níos lú ná 0.2 fangéad. An féidir an iver sin a chur I ggóhéics áire. Well, tugad mí mar hampla trala bhifiga, le héadí pín, pápéir, stáblóirí, rudí an tuairt sin. Caitear 200 milliún ortha siúd, ag gumpará leis an 100 milliún a caitear an Gaeilge. Mar sin, tá an rialtas sásta an méid agad a chahabh soláthirtí ifiga is a chahan siad an Gaeilge. Dar lo, níl an Gaeilge bocht ach le cótáchtach le stáplaí. Péiscéile, fecha mí denis rud éigean begánaí níos deara fí. Na heagraíochtaí go léir a bhfuil ag obair son na Gaeilge, ag cabhrú lé. Iad go léir ag déanamh sár ibre. Ach, cé bhéh dóibh siúd a bhfuil ann an áilimh. In áíire thugach sé an lár fad dul tríthe, ach raimí tríd na cín a thugann first na Gaeilge muoinú dóibh. Tá céad ann in omláin. Carcalóir, an comisinéir tanga an chólachas náisiúnta drámíochta, an chumanscoil drámíochta, an Gaeilars cólúdar dá lulla, dáltí le Gaeilge, Gael taca, Gael linn, Gael cultúr, glór, ógras, idas Gael, Israel. I go léir ag obair son na Gaeilge. Ach, cad halamh an dahan a bhfuil idir go léir á dhéanamh. Fechagaí seo. So bheit fosrálam cadad neanan Gaelin a dúis. Cinse tá clár lehan ebre a gin agus an chéad luhin na deisina úsáide a cruhimid go háirthe do gine óga. Seirtá gceist na cumna bhíon ná struchtúr dóclubbanna atá rachtal fudfad na tíre. Rud bíon an agsúlacht ruí ar siúla chunan na Gaeilge. Tá clár agin de lucht bonscaile, den lucht darla bhéil mar hampla na diaspórachtaí agus de lucht an tríla bhéil. Agus fiúhain don mhór phobal. Éonáid go bhfuil cuisteán chun Gaelscoile chur bun mar hampla nó bhfuil cuisteán madal le glór na Gael nó seachas na Gaeilge, chiaatú bail de chun na Gaeilge sáitas nubair sin agus go minic taobh den nubair. Agus go bunúsach tugann na clubbanna seo deis do gine óga chud dá sé ama cahabh trí Gaeilge. Tugann muid cóirliad an dá rialtas seo maiile lia agus an máilfáiste ó hiú na Gaeilge de. Ó hiú fáilte threachta de tá cuairimí fáilte threachta ó hiú eisinaí de áirín cuairimí teirmíochta ó hiú teirmíocht nua. Múine na Gaeilge tá choláistí saoirí agin agus déanamid Gaeilge bhúine do gine fásta. An cuairimid áisian ar fáil do gine tá fólam na Gaeilge agus do bhúnseirí. Agus tá réimse eile fós ná cuasaí gnó agus cístíochta. Tá réimse mór le hen gníomhíochtaí ar siúlagin. Scéimeanna taceíochta den teanga, scéimeanna cruthaí fostíochta sin forbairt gnó agus inistíochta bhealaisteach an tíbh mó. Bronn muid deontais ar agrais agus ar scéimeanní fudfad an Ilein agus reachtain muid scéimeanní muid héan chomáid leis an teangaí a chur an tosaigh. Taceíochta arnáil hóisialta, síimsíochta, cuasaí óige. Ranganna curricle cainte agus nó seachtain na Gaeilge agus há anhaint nó leis an reachtas cumá. Tuis go bhfuil first na Gaeilge déanamh an rud céanna go bhfuil chuidas na heagraíochtaí eile a dhéanamh, go bhfuil sibhse tuairt an targad. Mar sé dagad sé hiscuil. Aberlum go dtí hamaidirní atá dhéanamh ag na heagraíochtaí. Aber catá an rud ceanna céan. Well sé rudí mar na cuasaí saoire, rudí mar cuasaí fáilseúcháin, rudí mar. Níl muidirní ag reachtail cuasaí saoirí. Tá daoine ar an talú ag reachtail cuasaí saoirí agus tá muidirní ag codúla agus níl sin ag choristeach ar aonmhalach ar na cuasaí tá reachtailans na Gaeltachtaí. Díreach níl sin ag tarlú. Tá muid ag fáilsiú eisinaí teagaisc. Tá daoine eile ag fáilsiú eisinaí teagaisc ach tá muid cinse na bhfuil íon trasnílan. Tá muid cinse nachhfuil an stoffatá dhéanamh ógaine a dhéanamh géon daine eile. Bheadh sin na chormá airgid, Tá me si go dúin iad an chormá airgid, Tá muid legin iad an chormá airgid. Níl muid déine déanamh aon rud a tairsúil a géon drám eile. Is
Súnta clusin má se go bhfuil canara forras na Gaeilge I gcuine curamú agad. Agus ní héanúna go méach, mar níl ach 50 milliún euro a fáil gethón rialtas chun caithfh an Áras féin agus na heagraíochtaí go léir eile a luigh me hana. Mar sin ní bheith pingan fácaige chun cur I bhástain an áit. Murabunan agus agriochtaí eile. Tá irid sin daoine ag déanamh a chrí dhíthil son na Gaeilge faoi láthair. Ach fós níl éanna á labhairt. nó a bhfuil. Fannaigh an son agus be mí de rais I gceann nó méid. Las Vegas. Fáilte rais chuide dó. Dearn an déanaar bh 2006 go bhfuil 1,650,000 duine go leabhar an Gaeilge. Sin 10.8 fáin géad don déanra. Ach, a bhéteach sé seo a bheith fíor. Cinnte, níor cheap me go raibh an irig agus mé dul timpeall na tíre. De réir na figúrí ba cheart go méach Gaeilge ag gach tríú duine. Agus chuim méach na sráideanna chun é seo a bheas. Thcríos dul go cathair na Gaillimhe bhfuil díreach imil an Ghaeltacht, agus fechant conas an éireachlam ann. So when Gaeilge got to? What? Do you speak Irish? Tá, so how Gaeilge got to? You speak Irish? No. No. Do you speak Irish? Not very much, no. I have a little bit. Do you speak Irish? No. No. Tá sligach mé, agus tá géalscail sligach, agus tá líon na níní tá freistal ag fias an tamar fadagus ag dul an áirte. First, do you speak Irish? No, very little. When is it can fan nach Lauren Dina Gaeilge in Éireann? In Éireann? Yeah. You find she chance, actually, I think, on Cade for. It's about the Irish language. No. No. Everybody's talking at me. I don't hear words they're saying. Only the echoes of my mind. I went to an all-Irish primary school, but I haven't spoken in about 2 years since I went to college. Do you have Irish? Yeah, I have small of us. Do you speak Irish? No. Do you speak Irish? No. No. Do you speak Irish? Not a word of it. Which will Gaeilge got? Gaeilge tá, from Gaeilge to Scal. Sha, do any of you speak Irish? I don't speak Irish. Do you speak Irish? Kind of. Do you speak Irish? No. No. You know, it's nice to have it, but it's pointless. You know what I mean? I don't, unfortunately. I can have the usual Cehi Wiltu and the usual, but I can't actually speak Irish, no. I won't let you leave. Mar sin, as cahar duine is fithe bhí Gaeilge ag cahar an son. Sin timpeall 60 ag fáin géad. Inionad an 10 fáin géad gan dát a hás sa déanarmh. Ach, beidir go raibh Gaeilge ag níos mó daoine an son, ach go raibh leisgartha tacht cuam. Agus mar sin, tháinig me clás nua, chun na daoine seo a bhealach cuam. Fecha géir seo. She came from Greece, she had a thirst for knowledge. She studied sculpture at St. Martin's College, that's where I caught her eye. Tá tacan sa, chuig láthair siopadóireach de Fatha Stefán. Ceannas na cín is plódathe, is gnóthaí am leach lia. Cad a thar leoin, dá dhéanann fógra beag as Gaeilge an sa. I wanna live like common people. I wanna do whatever common people do. Aghine uisle bhór nard le bhór dal. Fógra poblí a ghaine uisle. Má tá aine le Gaeilge san ionanseachtóireachta an dtiocfaidh sibh chuig láthair radio 98 FM ar an céad uair lár. Tá dúis €10 le fáil de Aine le Gaeilge a hagan chuig láthair 98 FM inis díreach. I don't know why, but I just started somewhere. So it started there. I said, pretend you got no money. And she just laughed and said, oh, you're so funny. I said, yeah. Constantin, chuil mé prógra ag ruirtín le Gaeilge. Yeah, Gaeilge got? Gaeilge version to version. Lord me €10. Gomína mágad. Green Dolphish nonsense. Green mark. Do you want to sleep with? Come with me. Who'll do an road? Bill mate, ready. Village? Right. Need a waffle? You're like it. Mar sin é mar réal, tháinig Bert cuam
ón nada céfé duine gabfág bhfuil san óna chopadóireachta seáneamh a sé chuosa gnóha, like cúpla míl ar a laid. So ón méid sin duine tháinig bert suascóm le Gaeilge. Cad a haspáinse beidir nach a spáinse marrán ach cinnte níl sé ó hóchasach. Cúpla míle duine nó cúpla céad beidir stocha. Ach fós, catá mí cartling, bhíos ag tuairt airgad amach séir in aisce, agus fós ní raibh simachá. Céimhéad a bheith orm afráil chun daoine a bhela. Caig go bhfuil cúiséigen, go bhfuil míad nó nach bhfuil míad sásta í a labhairt. Agus dhéan mé éireacht an cheisteach ar daoine, a rís an mhuithear na sráidin. Why do we find it difficult to speak Irish or to learn Irish here? Well, in my opinion, I think that it's just because there's not enough of it spoken, like from primary school upwards to about third year, and then it's just forgotten about for leaving cert more or less. Like a lot of people just forget about it, The way it's taught in schools. Obviously, the way Irish is taught, I hate to use the word and I apologise for the soundbite, but it's not very sexy the way it's done Irish, and it should be like. I think it might be got to do with the earlier schooling that we got. When I was going to school, it was the way it was taught in school as a compulsory subject. And if you try to teach children that compulsory, they usually rebel against it, especially if they've been brought up with the English language. So don't ask me no questions, and I won't tell you no lies. Where do you think the problem lies? Teachers. It's the way it's taught. It's the way it's taught. Oh, well, the teachers aren't good enough, Yeah, they don't teach you very good teachers. Our teachers aren't the best. I think it goes back to the way we were taught it in schools, I guess. Unfortunately, whether we're a bunch of messers and we just look upon it as being a joke or whether the teachers don't do a good enough job, I guess there's probably a bit of both. Whose fault is it? Schools. And why do people in Ireland not speak more Irish? Well, probably the way it's taught, I think there's things wrong with that, probably. I don't think the school curriculum is fantastic. Because the way it's taught in schools, I suppose. Cuireann gachéanna an Milan ar na scoileanna, ach a bheith dís a bheith cóthach leis sin. Ní éadach gur ortha a bháin a bhfuil an lucht go dagamí amach tréis 10 mbliana ag fálam gan puoin Gaeilge. Gur bíad na múntóirí a scris an tanga. Hílas gur fiú caint le duine ar dúis an tara I dachas agus na múntóirí chun athúirdam á. An rud is mód ná go gapan daoine nach fiúí an Gaeilge nach míon seansa chun Gaeilge labhairt I gcomparáid le teangacha eile agus céim fáil gur cordóibh bheith fálam an Gaeilge ar scoil. So sin an céadaib a bhíon ag múntóirí nuair a bhíonn siad a dailá leis na páistí. Nuair a tháiríonn siad é sin an son is dóilmsa go neir daoine gur chaisiad an ommarcha ama ag léamhlitríochta ag fálam dáanta ag fálam an tiisiilgéideach agus rudin a gíad agus nach raibh siad an Gaeilge labhairt. So tar éis ceidir bblion déag a chaitheamh ar scoil ceapann siad nach bhfuil Gaeilge cá. Is dóilm gúil sé mí féráilt beidir bheith chuir Milan ar na múntúirí mar an srosta choláiste fáric tá na múntúirí óga tá siad tar cían bín anspreige an tú agus bín fún orthú Gaeilge a bhuaine agus go háirt páistí bega bín anún orthú Gaeilge ólam. Ó ma haí héin ar cleachta múntaachta taithnín Gaeilge go mórmór le na páistí agus bín anchracha go befólam Gaeilge agus tá rudí nuas a curriculum nu agus cos le róg lecha áráníocht drámiocht agus mar sinse agus taithnín se go mórló ní cheapan siad gúil siad ag fólamach tá. Na réigen daoine siar, ní higann siad cén fá nach bhfuil siad an Gaeilge labhairt. Agus sin an fágur aithríigh mé an policy I le na háteiste. Agus na daoine atá is freistar an géad bbliana na hiarmhain scoilna, beidh siad anna déanamh áteiste le dachad fáin géad as na marcanna I dul an scrúd a béal, agus de fáin géad ag dul an clús tuiscin. So cílíonn sé sin go gaithigh na múntóirí athrú, go gaithigh siad níos mó ama a chathamh ar a díosbóireachtaí, ar caint puiblií, ar gná córá, agus go méid sé sin an son le feiscint agus de tuairtanáid of instant na scrúdathe into an áteist. Ach, is dói go míon daoine a súil go méid an Gaeilge I réim a rís sa tír mar rud páirc go mac péiris a súil leis nó rud mar sin. Ach tá sé crothaí a tríd an taide go léir inniu I gceanada go háirithe, tá sé crothaí nach féidir teanga a bheochan tríd an scail amháin.
Aber nílach leabhar a clíg na beidir uair a clíg sa lá brethir an scoil ar an Gaeilge, ag an Gaeilge. Agus ní féidir le teanga a bheocha nó a bhuaine fiú bháin, a lonú fiú bháin. Is náidir rusaí beidir 3 uair bháin sa lá. Ceap mé sé gcónaí gur chairigh sé go mór le daltaí an Gaeilge labhairt. Agus nuair a bhí sé ná an Gaeilge labhairt, bhí sé ar a glúasacha a bhí sé den an Gaeilge a scríomh. So tuigh ceann amháin in dín ceann eile. Ba seo an céad a thrú le trocha bliain. An céad a thrú an scrúdú le trocha bliain an scrúdú béal. So tá dóchasach agus muoinehíach go dhéanamh sé seo an difriocht. Gur mí Mar sin dearan an bhean a múnan na múntóirí nach féidir bra ar na múntóirí a bháin le teanga a bheochan. Agus de réir an tara a thróig an béim nua seo ar an Gaeilge leabhartha an scéal ar fad. Ach, cé go hulk is atá cuasaí scoile faoi láthair? A bhfuil éon ólas in éair ag na daltaí. Chus chuig scoil imleach lia chun é seo a bheas. Tám trééis tacht ar smuoine bhúntaach nua tríal nua. Tá mí denmhíar a fechant céco fashionanta is atá teanga na Gaeilge. Go háire i measc an TSO. Agus mar sin tam takean sa chuig New Park Comprehensive School chun scrúdú bheag ó thuirtas na leanaí. Chun fechant an méadolalas atá cá faoi an Gaeilge a chun parád leis an méadolalas atá cá faoi na Simpsons. The Simpsons. What is the Irish for beer? What beer does Homer drink? What is the Irish for lawyer? Who is the Simpsons lawyer? From which dialect does the phrase "Good day Maratatu" come from? Where is groundskeeper Willie from? What's a shopkeeper in Irish? Who is the shopkeeper in The Simpsons? Can you name 3 Irish language writers? And can you name 3 Simpsons guest stars? What does Garda Síochána mean? Can you name the police chief in The Simpsons? What's the Irish for clown? Can you name the clown in The Simpsons? Okay, mar sin sin é an scrúdú. Tá chun papéir go léir a bhailiú síos, sos agus iad a chatrú agus cíamí. Dair cuiseach maithliv a deire, dus na ceiste na Gaeilge ar dúis fuair sibh na freagraí carta, fuair sibh 65 fáin géad cart. Ó thaobh na Simpsons dó dairigh níos fearribh, fuair sibh 65 fáin géad dó sin cart. So, is léir go bhfuil roind mhá eolais go faoin Gaeilge ach cinnte tá beagán níos mó, tá 10 fáin géad níos mó eolais a gibh sé ar ennos faoi na Simpsons. Ach na riar níos sé sin roiach, 10 fáin géad idir an dá rud, so, ba ceachtah búla bhas mór a thuirtaí féin. Cinnte ó an méid sin ar ennos ní féidir a rá go bhfuil na scoileanna ag déanamh égóir ar an teanga. Táid ag múna na daltaí, agus tá an cuméir go bhfuil na daltaí ag fálam. Is dóilm go gahamíd na fechant níos fuide ná na scoileanna chun tacht ar dacreachtaí na teanga. Agus sé sin díreach atá gceiste gom déanamh an seachtain sichún. Fechant ar fashion agus ar cultúr, ar an Gaeilge sa nua héal. Bílam má se, nuair a rachmíd ar thóir cuid gus na réiteig an seachtain sichún. Mise manachan magán, ma bhíle buchas. Smile, though your heart is aching, smile, even though it's... Agus pe sin ar fad le feiscin sa TG Carey hí de hen se chón, le go lethúr taréis se hoch. In the sky, you'll get by if you smile. Through your fear and sorrow, smile. And maybe tomorrow you'll see the sun come shining through. If you just smile.